Emambia rero ekiumbe kia batakanwa kurwa bonyamukia self help ime ya Kitutu Chache South yoritkoria rero bomerana elio kwegwa amegerio nabo yokonyora ebitamba byo bachenu buno musekito Dipon Asanya agotamanya Aseri tukolio gochengero bochenu abangina baboraka kurwa ase ward ya Kitutu Central Ingoba umirana abninchire jomo yokonyora amaigelio igoro yobo chenu nabo igo wetangare na marwaire leta ankoro kujakire nikerbo egondo moburaka kurugonya mukia women widows and widows ekyombeke yeito twagechagite 2021 mpaka boniga laseri tukolia lero tono mogoko bogo chengera igoro yobo chenu tane gonkoro kwa Lucas Sasat Nyareru igonde oyomo bwa basemia ase kyombeke kuruka bunyamukia ne kiombe kya bangina amo nabagaka basireira bangina nabangina basireira bagaka rero ndare 28 lituko ya Jumatano omotienyo gatano 2025 litukeri gari arengeri tukorio bochenu egento kiagarire twachiramo nase ngenja bangina aba babwata obosemi bagendete gosemia abasibati abake ngaki babwanete gutwara obosabi nyochi nyomba cyabo nonyina bo aya ngati ya makongwari bagenderete kumirana naro ase okogendereria chiamate chiabo anene buno mwibuli yomo eka togo chengere yoyo igoro yoba chenu munantu ababuraka iki challenge ne chinyinge togo trasa abana baito ntoganeti banyora abakonyi kurwa saba gambi baito ekero tokurigereria singa chaito abagaka basire tabangina bagasira bagatiga abagaka ntori kunyara oikera buna abantu bali babere bagwikera nabiye kunyarika nayo yomo nkogororo motoriro omwana nko gosabale ebintu byobosafi ebiyagutumeka uche skuru ngo gosabale getabu chipasali ndiro konyato kulike pasali lakini pasali itirigo chogo twikara mwanto aburaka no usafi nyumba kero kenda abana nabange sabuni teyo ndagera teyo biyo ko babali bayigotaba makwande skuru gukwana chiga kichioni ngo baruko bole uche serikali anene ne serikali ye county ko inyora ekiagira bange babo ni go bale asokonyora wainse banota geto bagorire ndagera nota eto mwaka ne school fees anene manege tamba kyo bachanu nkeganiri omongina donya omoga moisimi wakibagende abagambi baito mwespi ukolera gucha sabarayi baito to ansera serikali anene intu ababora ka twibire ekero to kuligereriga amaene no ena bagotu nkoye gubale tibesa kiri bakonyora cyakero mutienyi nonya kire cinge ngoyetera bale komenta nayo ni gobono baboria serikali nene kuligereria amagoli y'ebinto anene ebitamba byo bachanu nabo igo endagera argo saba abantu bare elected gusiengi mate amona rogoro amona Kenya yaito bairege ke bunge bagende ba discuss igoro y'ebinto byobugima byaberera abantu aba ebirito babasabireiga ebinto ebibyo bosafi ebibyo bachanu asabana abaiseke asabangina mugwenera taligolie amaena pinto ukonyara omotoriro roto chire siringi 150 egenteke gokere 90 tomanya goche sabuni omwana gwesibelie yakana mafuta agende skuru kuripoteri kitaseni kia ukia gatembe kuroiga Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South imeje county ya Kisii itera ni gonkoro kwa Dipon Asanya.